J'adore là, c'est le bruit. Ah, ça c'est fantastique. Dans le Rissen derrière, hein. Le Formule 1, ouais, sans doute, ouais. Les Suisses ils vont dire on est attaqué. Ah ouais. Voilà, ouais. Écoute. Descendez-le. Boum boum boum. Trois pruneaux. Pour expliquer non. C'est-à-dire lui, ça dépend comment il a mis la fumée. Ouais. Mais il a un moteur touché. Il a touché. Il n'y a pas de vent, regarde la fumée.